Hoi zämme. Da isch Katrin Erni vo swissgermanonline.com. Hüt redde mr übers Fondue esse. Hesch gern Fondue? S Fondue. S Caquelon. S Rechaud. E Fonduegable. Rüere. E Chruste. De Chnobli. De Kirsch. E Schmützeli. S Fondue. S Caquelon. S Rechaud. E Fonduegable. Rüere. E Chruste. De Chnobli. De Kirsch. E Schmützeli. Chömmet doch hüt z'Abig zu üs, es gìtt es guets Fondue. Es Fondue, das han i scho lang nümm gha. Ja gern, das isch e tolli Idee. Denn bringe mr de Wi dezue. Chömmet doch hüt z'Abig zu üs, es gìtt es guets Fondue. Es Fondue, das han i scho lang nümm gha. Ja gern, das isch e tolli Idee. Denn bringe mr de Wi dezue. Wow, das Fondue isch super. Das isch keis Fertigfondue, oder? Nei, das han i i üsere Chäsi kauft. Es isch es Moitié-Moitié, halb Greyerzer und halb Vacherin. Was hesch süsch no dri da? So wie immer, chli Chnobli, Weisswi, Maizena und no e Sprutz Kirsch. Ah, das isch sicher de Kirsch, wo mr gspürt. Wow, das Fondue isch super. Das isch keis Fertigfondue, oder? Nei, das han i i üsere Chäsi kauft. Das isch es Moitié-Moitié, halb Greyerzer und halb Vacherin. Was hesch süsch no dri da? So wie immer, chli Chnobli, Weisswi, Maizena und no e Sprutz Kirsch. Ah, das isch sicher de Kirsch, wo mr gspürt. So, e Guete mitenand. Und tüend guet rüere, dass es nid e z'grosse Chruste gibt. Oh je, jetzt han i mis Brotstückli verlore. Endlich kumm i es Schmützeli über. Nei, das stimmt nid. Die Person links von dem, was Stückli verloren hat, kommt ein Schmützeli über. Das bin ich. Immer mit der Ruhe, ihr zwei. Wenn ihr wollt, kann ich auch beiden ein Schmützeli geben. So, ein gutes Miteinander. Und tüend gut rühren, dass es nicht eine zu grosse Kruste gibt. Oh je, jetzt han i mis Brotstückli verlore. Endlich kumm i es Schmützeli über. Nei, das stimmt nid. Die Person, wo links von dem, was Stückli verloren hat, sitzt, kommt ein Schmützeli über. Das bin ich. Immer mit der Ruhe, ihr zwei. Wenn ihr wollt, kann ich auch beiden ein Schmützeli geben. Fondue. S Fondue. S Caquelon. S Röscho. E Fondue-Gable. Rühre. E Chruste. De Chnobli. De Kirsch. Es Schmützeli. Danke vielmals fürs Zuschauen. Macht's gut!